Rang mai dakana, jean an·chingni dedrongrangko, je salo nokdang ong·engon an·chingara Isol an·chingna dedrongko patia. Nokdang ong·genchimoba badiaba nokdangrangko an·ching nikna gita man·a, degri ong·giparangba dongamo. Maina degri ong·genchimode an·chingna maiba chu·onggijanirang gita ong·a. Jegitaba nokdang nangchina, jegitaba gari gora bang·china, jegitaba man·eba cha·china, indiba ia nokdango bi·sa dongjagenchimode an·chingni nokdangna chu·onggijani ong·a. Uni giminsa Isolara jensalo jikse ong·ahon, nokdang ong·ahon, Isolna an·chingara an·chingni a·gilsako je pattianirangko gamchatgipa, pattigiparangna bate sona mukta hira tangka paisana bate an·chingna nambatsranggipa, gamchatbatsranggipa dedrongrangko Isol an·chingna on·aha. Amen. An·chingna ka·dongchake Isolara pattiahamo dedrongko. Da·ode ia pattigimin dedrongko an·chingara mai daken, mai dake dal·atgen an·chingni dedrongrangko, an·ching uako an·chingara niatskanamo. An·chingni dedrongnara Isolni pilak pattigiminrangni gamchatbatsranggipa gamna bate gamchatbatgipa pattigimin gam ong·ana. Uni gimin an·ching an·chingni dedrongko dal·atanio dal·a daito donga. Isol nang·na aro angna ka·dongchake dedrongrangko pattiaha. Uni gimin an·chingara dedrongna dal·a responsibility. Somotan responsibility ine agangenchimode dakna nanggni daito an·chingni bal ong·amo. Uni gimin an·chingara number 1-ona re·angna. Skanggipa an·ching an·chingni dedrongna teach ka·na gita nangana, teach ine agangenchimode skina gita nangana, an·chingni dedrongna. An·chingna skia ine agangenchimode, ong·gija, uigijako agantalate on·ani ba uianiona ra·baani ong·amo. Skia ine agangenchimode, je na·a uijaengachim, jeko na·a ma·sijaengachim, uigijaoniko, ma·sigijaniko talate agane ra·anian ong·amo. Da·ode an·chingna Deuteronomy odhai 6 pod 7 aro 11, 19 aganamo. Na·simangni dedrongrangko an·chingna sastroko niatsrangna. Angni bi·sarangni maibaon angni dedrongnirangko skironga. Skanggipa anga pilakna skang Isolni songnok aro toromko an·chingbo iko skia. Gnigipa ma·a-pana bambo, gittamgipa anga agana, dal·batgiparangna bambo aro discipline dongbo. Iako anga pangnan angni dedrongna anga chonarnin aganronga. Aro indake agane dal·ataniko Isolni rasonga. Da·o dipete anga dedrongchimang skosaniko man·ani man·kuja. Isolni rasonga. Aro man·angja. Praise the Lord. Anga ka·donge anga bebe ra·e angni dedrongrangna beng·a. Mai dakgipa segipako, mai dakgipa jikgipako ra·na nanga aro maikai basena nanga. Uani gimin an·chingara skie on·na gita nangana. Mai dakgipa segipako, chongmota Isolna kengipa, Isolna ka·sagipa, Isol baksa janggi tanggipako, jikna dina ka·sagipa, nokdangna simsakgipako an·chingara ra·na gita nanga. Uko an·chingni depante-demechikna an·chingara agana gita nanga. Mai dake ra·na nanga? Skang bi·angchi a·bachengna gita nanga. Amen. Anga jensalo anga Isolko ma·sia anga segipa, skangni anga chu ringipa segipako ra·na kena, police-na kena, chu ringgipako ra·na kena. Aro kena, lekin anga bi·a Isolo. Aro Isolo bi·a anga namgipa segipana bi·a, Isol angna namgipa segipako patia. Amen. Uako anga pangnan example ong·e, angni dedrongnaba anga agana. Gnigipao to train ine agana, tarina gita nanga. An·chingara skiasan ong·ja. Jensalo dedrongko skiaode, mai dake re·na nanga, mai dake dakna nanga, uko tariatna gitaba nangana. Tariatna gitaba nanga, skie mangmangedo. Ia Isolni kattako skie mangmangsan donna gita nangja. Indiba uamangkora Isolni katta baksa, indake re·na nanga, indake dangdikna nanga, an·tang janggi tangno. Namgipa example-ko on·e dedrongkora an·chingara nokdango taripana gitaba nanga. Amen. Dedrongko tarina gita nanga. Tarijaode, an·ching an·chingni dedrongko namatna gita man·ja. Anga toe skianan re·angpilna, odhai 22-niko an·ching niatna. Iano indake agana 22 podoko, bi·sako uni re·na nanggni re·aniko skie taribona, skibona aro taribona. Aro bilsi bang·ahakoba ua unoni ekangjawa. Amen. Bilsi bang·ahakoba ua unoni ekangjawa. An·ching chonmitingo an·ching Isolni katta baksa dal·atgenchim ong·ode, skigenchim, tarigenchim ong·ode, dal·ahakoba an·chingni dedrangara Isoloni re·ekangjawa. Maini gimin ia somaini bako bang·a chadamberang Isolko uigiminrangba Isolni chel·e janggi tangenga. Maini gimin ong·gijagipa jora ripengrangko basenga. Chonmitingo ma·a-pa dedrangko tarijani a·selan ong·a. A·bachengade ma·a-pani dosan ong·a. An·chingni dedrangko maiko dos galgenmo? An·chingni dedrangde namnamgipa dedrangrang ong·a. Indiba nokdango dedrangko ma·a-pa tarina changjani a·sel, ma·a-pa tarijani a·sel, an·chingni dedrangrangara ong·gijagipa segipa, ong·gijagipa dakgipa jikgipako ra·anina sokgenba, janggirangni gimaanganiko an·chingara nikna gita man·enga. Uni gimin ma·a-pa ong·e, an·chingni jinggitano, an·chingna dedrangna dal·a responsibility an·chingni dakna nanggni ong·a. Uni gimin an·chingara an·chingni dedrangna tarina gita, dedrangko skian baksa an·chingna tarina gita nanga. Taria ine agangenchimode, maiba chu·onggijaniko namdapatanimo, silgijagipako sildapatani, chinga me·chikrangde lipstick nongasa sila chu·onga gita nikamo, andakerang taria. Lipstick nonga, saoba kajol jakkalgipade kajolrangko taria. Kajolrangko nonga dake taria. Jutarang tip-top ong·e tariosa. An·tangko sera bera noko dongode silja gita nika, indiba jeans-o tariode silgipa namkale nikamo. Uandake taria ine agangenchimode silgijako silatani, namgijako namdapatani ong·amo. Da·ode uandake an·chingni dedrangara chonani gisik griani silatani, namgijako namdapatani ong·amo. Da·ode uandake an·chingni dedrangara chonani gisik griani kalchakanikora Isolni kattachi an·chingara tariate uamangkora an·chingara namgipa cholon bewalona ra·bana gita man·amo. Uni gimin an·chingara dedrangko tarina gita nanga. Taria ine aganengo namgijako nambatatana, taria ine aganengo silgijako silbatata, aro nitogijako nitobatatana. Maina tarina nanga ine agangenchimode, maina dedrangrang an·chingni future ong·a. Amen. Dedrangara an·chingni future. An·ching da·o an·chingni dedrangko tarijagenchimode, an·chingara mondolio future-o an·chingara dilgiparangna dilgen. Aro mondoliko rikanggni dakanggniba an·chingni ja·man ja·walo dakgriknagipa manderangna an·chingara crisis ong·gen, leadership crisis ong·gen. Uni gimin an·chingara ia giljao tariana bate nokdangan nambatsranggipa skul ong·ana. Amen. Nokdangan nambatsranggipa skul ong·ana. Uni giminsa dedrangko an·chingara nokdangon skian baksa an·chingara dedrangko tarina gita nanga. Na·a maina dedrangko tarigen? Na·a Isolna dangdikgipa ong·na tarigenma, ma jatna a·songna dangdikgipa ong·na tarigenma, ma government job-na na·a tarigipa ong·gen? Na·a nang·ni dedrangko na·a chonahoni